Producciones. Solamente para ti. Y brindemos por los éxitos, por las alegrías. A gozar, a gozar. Canta, mariposita de Chumbivilcas. Cervecita, cervecita negra, ando tomando. ¡Salud! Cervecita, cervecita blanca, ando brindando. ¡Échale! En tu nombre, corazón, En tu nombre, corazón, Un par de cervezas quisiera tomar yo, un par de cervezas quisiera brindar yo. ¿Por qué? Una cervecita. En cada momento de alegría, en cada momento de tristeza, siempre estás ahí, chelita mía. Y para Jayuchi Producciones, Everardo y Elías, garantía total. Borrachito, borracho, nispa-niwashanki. Borrachito, borracho, nispa-niwashanki. Machasqalla purikuptin, tomasqalla purikuptin. Machasqalla purikuptin, tomasqalla purikuptin. Wayliya hiya, wayliya, wayliya. Borrachito, borracho, nispa-niwashanki. Borrachito, borracho, nispa-niwashanki. Machasqalla purikuptin, tomasqalla purikuptin. Machasqalla purikuptin, tomasqalla purikuptin. Wayliya hiya, wayliya, wayliya. ¡Arriba esa alegría! Y siempre con la calidad de AR Studios. Elvis Rósulo, Arequipa, Perú. ¡Que suene! ¡Que suene! ¡Esa mandolina! ¡Rómulo Cabrera! ¡Con estilo! En las guitarras, Franklin Morales, Wilber Ajima, Wildor Molina, el bajo de Mickey Rojas, Amo Diamantes, siempre dando lo mejor.